meeskonna kapten täna siis jahika Vitali Veteles. Kaljul on väiksid. Saab alustada nüüd. Me läksime ja hakkame siis vaatama 90 minutit tõelist mängu ilu. Iganeen kaitseliin Dmitri Kurglov, Aleksander Kulinits. Samal ajal tuleb juba ja värava peale minek. Ja mida nüüd Tohver lisaks sellele, et karistus löögi siit välja võtab, üldse määrab. Ja punane kaart. Kristo Tohver võttis taskust välja punase kaardi. Palju me siis mängida jõudsime? Noore minuti ja oligi kõik. Samas jonnitakse keskel edasi Kalju poolt. Nesterov. Ja nüüd pall värava ette lahti ja võimalus tuleb, Prasa lükkab ära. Ja 1-0, FC läheb juhtima üks mängija vähemuses ja see on olnud õhus, oleme ausad. See FC on hästi mänginud ja neid võimalusi loonud. Ja järjekordne võimalus siit äärelt Nesterovilt suurepärane sööt ja Albert Prosa õige ründaja on taga postis ja lükkab selle palli võrku. Väga hästi mängitud, väga isukalt otsitud. Isegi praegu on natuke raske öelda, et mis asi on Kaljul ründemängus puudu. No praegu siin väga ohtlikult tuleb Artjom Dmitrev ja kas... Tal on kollane ja tuleb teine. Ja mida me näeme? Me näeme kahte punast kaarti tänases mängus mõlemale võistkonnale üks. Ja siin Artjom Dmitrev tõepoolest esimest... Nüüd siis Tšapkin, pehme tõste palli peale minnakse! Jalgpall on lihtne mäng. Ja Tumas Janni suurepärane pall seal Aleksander Kulinitsile sinna ette tsooni ja tundub ka, et Teeles natukene võibolla tuli halvasti välja, jättis selle värava tühjaks ja 2-0 FCI läheb seda mängu juhtima. Ja nüüd on Nõmme Kaljul jama majas. See jama on päris tugev, sest neil oli suks jätkama. Ja noh, miks ta ei peaks, kui on ikkagi niimoodi hästi tulnud, siis FC järgmisel hooajal kindlasti medali pretendent ja mitte kulla pretendent samal ajal! Teises episoodis Tarmo Neemelo, super vahetus mees, lööb esimese ära. Ja palju sellel meel siin aega läks, ei läinud palju ja uskumatu tuleb mees sisse. Tekib siin võimalus sellise väikse kontranäol, madal pall sinna taha posti ja tõesti... Tarmo Neemelo, siin pikk pall teise äärde, kus on Karm Ööl. Kas näiteks viigiga peab leppima, aga Tumas Jan teieb ette Kolovljovi, kes saab ka pöörata ja ikka palli kontrollida. Nüüd FC poolt veel võimalus pall värava ette, Kolovljov saab! Ja Kolovljov, keda teame, kes on väravaid kõmmutanud esiliigas küll ja küll ja hea meel, et see mees saab ka nüüd meistriliigas püsi paukuma ja jällegist värav seekord FCI poolt ja näeme tõepoolest täna ikka väga lõbusat ja resultatiivset mängud. Seda on ainult rõõm tõdeda. Mis siis nüüd täpsemalt toimus? Sealt tuleb sööt ette poole Kolovljovi jala. Ikka näeme no palle ära vahetuseks teele. Nüüd on võimalus ja kastis mehi Kaljul praegu on palle läheb taha poist ja see on slanti kaudu sisse. Nii. Ja millist mängu me nägemas oleme siin? Viis väravat on nähtud. Ja kus see olukorst algas, oli jällegi Tarmo Neemelo, kes tegi seal hea konksu keskel ja mängis äärde Liljule. Ja Lilju väga hea selline kõrge tõste ja ei kellegile muule kui äärekaitsel Karl Möölile. Kuni see pall on FCI käes, on raske seda väravat lüüa. Aarin täiesti üksi seal. Saab pikendada ja Voska Poinikov saab joosta ja minna ka värava peale Voska Poinikov. Ja ongi kõik. Ja ongi kõik, sellega see asi lõpeb. Voska Poinikov paneb veel viimase maasika sinna ette nurka ära ka ja vormistab lõpseisuks 4-2. Nii et kuue värava mängu oleme näinud. Siin siis kõigepealt Haarini pikendus. Veel jätk ja siis Voska Poinikovi liikumisega enam toime ei tulda. Siis on kõik paigas vile kõlanud ja Liiliu läheb hoopis lööma. Pall on Igoneni süles ja ongi kõik. See võtimats on saanud viimase vile ja me oleme näinud FC 4-2 võitu Nõmme Kalju üle. Äge mäng oli!